Apay kasta ka, ah. Agpaisubaak, apay nga madika sumurot ken ni Myla. Atoy ngamin ti pudno, Andres, duata la makaammo, ah. Ibagam ketdin, bitin-bitinam pay la ti tao. Kastoy ngamin ni. Ukis ti sabana nga alibutin. Awanto ramraman di appankon. Nagimas nga basi-basin. Oh, bunga na ti sabongana yan. Yan. Ni, ibagak sadiay, ah. Agliwliwliw ti lukaw. Awan ata paggatang nga sidana diay. 2 by 2 adda. Tayak pay ditoy, awan pay naalak. Aldawin, awan pay naalak nga sidain. Uy, Bak! Apay, ania kasapulam? Agsapsapulkami ti sabonganay. Awan kami makita ket awan sidaenmi. Ah, kasdiay, ah? Ay, wen gayam, Baak. Lumabasak tatta idiay barangay hall. Adda ti agrekreklamo. Oh, tatta, ania rekreklamona? Masikog kano babai, 2 bulan. Ay, inangna met ti agsasao. Pakibibiangam koma ngamin diay agrekreklamo. Ket adda bibiangko, ah. Ta adda gamin nangngegko nga baak diay. Apay, siak la ti baak ditoy ayantayo? Adu ti baak ditoy. Ket malayko ngay no sika ti tuktukoyenda. Ania ammok dita ngay? Dinak man iramraman ti kasta nga banag. Ket madika mairamraman, ah. Ibagbagak lang. Baka gamin aramidka ti madi nga madiak ammo. Dios mio, karamba. Pinadakkelnak ni inangko nga nasiat, Andres, saanak nga kasdi nga tao. Ammom met nga natinoka nga tao. Malayko ba no adda share-mo diay? Agtalnaka man, Andres, ti la ania-ania ti bagbagam. Sabagay, ah, ammom met nga agbutbutengka ti babai. Nagmayat ti baro. Alangan nga agaalak pay ti sakit ti ulok. Imbes nga di badok lang ti labaak, baka manayonan pay no ka. Apay, matromtromaka di makitkitam kaniak? Madi met ketdi, ngem no makitkitaka ket mapilpiloak. What? Ukis ti sabam, apay madinak kayat makitan? Uray pay ibagak nga madika makitan, nagbassit met lubong para kaniata. Uray ania papanak, aridiayka. Nay, madi a ti bagbagam, a Baak. Ania ti madi a di bagbagak? Ibagak lang met a di marikriknaka. Kasla ngamin ibagbagam nga madinak kayat makitan, eh. Apay, aridiay batas nga bawal ta agkitan? Awan. Arutoyka man ngamin ket nagtanna la lubongko tattay. Apay, bawal masideg kaniaman? Madi. Madi met gayam, ge. Nagtagarika, o mabanniitak nga tukaken. Awan talaga maalam, ah. Ket naglalaing iti tukak tattan. Apay met, kasanom nga naibaga? Ammoda gamin nga adda kuartam, maglisida no ka. Lalo da paggatangmo. Kasdi kano? Wen, siak man ti agbanniit, nakapkapoyka. Ito na eh. Ukis ti sabam, apay kastoy ti appanmo. Tulangsa met ti aso atoy, ay. Ammok pay nga adda pannata, ket tattayta pay nga agtungtungtong itoy. Basolko pay tatta. Ket sungbatka nga sungbat met gamin. No madika nga sungbatan, di kasla ta nga kano kattan nga agsasao maymaysana. Ay, unay, ah. No awan malana ta, mapanak makipangan di balayyo. Apay nga makipanganka pay la di balay, kudda met ti kanen di balayyo. Awan ganasko no ka mangan no maymaysak, uray naimas ti sidain. Sabagay, ah, makipanganka man di balaymin, naibus la ngarud ti bagasmin. Nagimutka metten, sagpaminsan lang met ket. Paminsan nga ibagbagam, ti maysa nga lawas ket main-innumka nga makipangan. At least, idda ti maysa aldaw nga madiak nakipangan. Nagpigsa talaga tamam, ya. Siguro no awan ti asawak, diak agyan balayen. Ay, ket wen, ah. No mabalin la koma. Ay, pakpakawan, Baak. Ata kinasadutmo? Apay sadutak? Kuan met, adi pay ammog laba. Madagdagan man ti labaakon, tapos di pay ammog luto. Ammok met agluto, ah, uray kaskasano. Kasdiay ti agluto, danum lang ipaburokmo, matianan pay. Mabalin met nga nayonan ti danum, ah, no kasdi nga matianan. Muttalengka nga talaga, no kasta ta rasonmo. Apay ngamin, tripko, pigilam. Isu, ah, bagbagtitem latta bagbagim. Uray sika met, bagtit. Ilisim met latta bagbagimon. Karkaro met ata kinamuriotmo. Kasano madiak nga mamuriot no sika met la ti kanayonko nga kapatang? Kaslaka lang met natino nga katungtong. Natinoak met nga katungtong nga tao, ah. Depende di kasaok nga tao. Ti kayatmo sawen, madiak a natino nga katungtong. Natinoka met no nakaturog. What? Okay, sisa bambaak, puroka niluluko, a. Uray met sika ket panayka nga niluluko. Awan la nasayaat nga katungtongan ditan? Kayatmo ti nasayaat nga tungtongan? Ket, wen a. Mapanta agpa-check up. Agpa-check up? Wen, Andres. Kaano met ti pa-check up ta? Ta latigmo, baka na-overuse. Pinaglukokan, sika ti agpa-check up, ta madimo maus-usar. Ti kunam, apay kapoy? Haan naman a palapalastugan baak, ammok ti karakasmo. Apay, ammom la nga amin? Madi met ketdi amin a. Apay, ania ti pa-check up ta? Inta agpa-check up di neuropsychologist, baka adda tamana ti panunottan. Ay, wen aya. Diak kayat baak? Apay, ta dim kayat, Andres? Baka kami nag-positive ta, eh. Ay, wen, madi latta ngaruden. Pag-awis-awiska, mabutengka met la gayam. What? Uray sika met, no kayatmo koma agpa-check up, agpa-check upak met laeng. Diak kayat, isu man nga gastusentan. Supay a, igatangta lang no kati 2x2 a di pagpa-check up ta no kan. Exactly. Ngem pampanunotek talaga, Andres. Baka ngamin adda ti mental health issue. What? Ampay mo baak? Baka nga isu ti gapu, isu pinanawannak ni Myla. Oh, no! Speaking of Myla, ammom isu nga pinanawannaka? Madi, Andres. Idi ummalis ni Myla, adda basolmo diay. Oh, no! Ania ti basolko diay, Andres? Madika gamin sumurot, eh. Apay koma ta surotek, ti kayatna idi, agtanankami. Adika pay la gamin sumurot, nagkapoyka nga talagan. Adi pay babai ti agawisen, di nakaasawaka koman. Madiak magbibisin nga makaasawa, tsaka kababain di kasdiay, tanan-tanan. Usto ta kunam baak, ibabainda la dagiti bagbagida no kasdiay. Tapos no agtananda, agsublidanto met la ti nagannakda, ibabainda la bagbagida. Isu pay a baak. Uray kasano nga kinamuttalengmo gayam baak, ket apay ngamin nasayaat nga nabati nga panunotmo, a? Ket wen a, Andres, apay padam nga adda kurkurangna. Apay kastaka, a? Agpayso baak, apay nga madika sumurot ken ni Myla? Atoy ngamin ti pudno, Andres, duata la makaammo, a. Ibagam ketdin, bitin-bitinam pay la ti tao. Kastoy ngamin ni, nag-angsigna ngamin. Ah! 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 Nagkasangan baak? Padak sa amin ngamin nga mabuteng ti danum. Isu met la gayam a ta awan kaamur-amurmo ti babai. Ammom, Andres, adda pay ti maysa. Ania diay baak? Adda diay time nga kayat nagbisongkami, ngem tinanggiak, makaunget sika. Ampay gamin nga tumanggika? Uray sino nga babai, makaunget a. Ta pinabainam ta riknana. Madik ngarud kayat angot a diay sang-awna, madin sa amin ngamin nagtut-toothbrush. Ay, apo, nagkapoykan. Inaputmo koma ta dua, apo, ta agungmon a ta nakabisongkan. Ay, wen nia. Ngem madik napanunot a diay, Andres, ta agnernerbiosak kadadayen. No arak, nakaturturodka. Uray madidaka awisen ket mapanka. Kasika koma makaturod ti babai. Sabali a diay nga banag, Andres. No arak, matik nga talaga. Ata ti paglaingam, apo arakka nga talaga. Awan a no kasta, mabaakka nga talaga. Ukis ti sabam, siak pay ti madanagan kaniamon. Madinto pay madanagan ni manongko, baak met la diay. Apay adda manongmo? Adda a, muttaleng met la diay. Kayanna ngarud tatta isuna? Adi Tagaytay, ti la ngamin pakadisdistinuanna diay. Tagaytay? Heh, pakatagay-tagay met la nga padam. Ket wen a, pagmanaanmi pay koma, nalaing met la nga tumagay ni tatangko idi. Damo la gayam nagmanaam a, nagmanaka ken ni tatangmo. Wen a, alangan a ta kina-Andresmo ti manaek, gapgapu. Hoy, baak, uray Andresak, adda agparparagsak kaniak, madi kasla kaniam, lonely is the night when I'm not with you. What? Apay no agmaymaysaakon, lonely? Siguro, adda agparparagsak kaniamon, isu kastaka baak. Tumurturaykan ket. Taman. Punayan. Apay no adda ti agparagsak kaniamon, tumurayka kanon? Madi met ketdi. Apay sino ata nga babai a? Mabalin nga maammuan? Madim kailangan nga maammuanen, Andres, ta baka sika lang ti mangperdi kaniak. Apay awan tiwalam kaniak? Adda. Adda met gayam, apay nga madim ibaga kaniak? Ibagakto latta kadi, baka uyawem ngamin. Ibagam ngaruden a. Dik kayat. Inta ketdin, naumaalak nga tukaken. Panaykanto nga sao. Madayko da tuloyen. Ket madi met tatta nga pinagtutukak. Pinagdududon tatta, animalka. Liwliwka nga liwliw. Katingtingal daw.